Shvngø̀mré mvshǿl dvtøt tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt shvngø̀mré svng vtù we ngv̀nshà rì wa we kàgo taqkèní dvtøt tvlēlv́m íe. Vní yv́ng mvsù taq shvngø̀mré nø ang kaq svng vtù we ngv̀nshà rì kèní ang nø ang gv̀lshì yv̀ngì. Kàru vrūshú shvra gvbà rìí nø shvngø̀mréò shvngøt dvtú we kàrì svng bǿnò nø vrū yv̀ngà. Vtúshú rìò ang mvtú mvvl mvjō we kaq svng gø vrá dvtúò we wà yv̀ngà. Angmaq svng nø shvngø̀mréò shvngøt dvtú kàrì svng gv̀lshú rì íe wa nø tø̄ yv̀ngà. Kàru tiqmaq nø vmv́ng yv̀ngì we ínìgø kàru tiqmaq nø dèni dèyaq høqshaq yv́ng lúnshìe. Kàru tiqmaq nø dvgá tiq gǿgǿí vrū yv̀ngà yv́ng kèní dvchúngò we kàru rì gø vbāe. Saint Justin nø AD 100 nǿng mèpvng Roma angpè angmè taqkèní gv̀l yv̀ngà. Palestine vl we Sikim taq shøq yv̀ngà. Saint Justin nø cv̀m dvgvp kèní jòlòng wà lv́ng yv̀ngà pè íe. Ang nø mvnoqshì rìò paqzí svng cv̀nshì lun yv̀ngà. Inìgø ang dvpvt nøt shø̀mlv́m lòng mvvl yv̀ngì. Mèpvng taq nø chutchv́ng kàngpèò dvbùshv̀ngkà svng bǿn lún we noqshì we rvcv́ngcè vzvk gvcà térì shaqré shaqtv̀ng tiq gǿ nvng vhøm lún rvt nøt rvtshì yv̀ngì. Inìgø ang dvpvt nø nøt shø̀mlv́m lòng mvvl yv̀ngì. Mèpvng taq nø chutchv́ng kàngpèò dvbùshv̀ngkà svng ang kaq púnā lún we noqshì we rvcv́ngcè vzvk gvzà té ráì we shaqré tiq gǿ nvng vhúmlv́m rvt nøt rvtshì yv̀ngì. Lv̀ngdø̀m taq ang nø a ngí láò we jòlòng døngman lòng lá lún yv̀ngà. Rvcv́ngcè tiq gǿí shá rà we dvrá svng gun dvtup nø cv̀nshì yv̀ngì. Wemèpvng Roma svng dì nø weyv́ng taq rvcv́ngcèrì dvdvm vshvtlv́m nègálv́m rvt zùng tiqzùng poq yv̀ngà. Yudarì svng vtùò dangí shvngø̀mré kaq svng gàr we kàru Dialogue with Trypho svng vrū yv̀ngà. Embara koqkv́m svng gø apologize vní gùm shvrì yv̀ngà. Wervt ang nø embara koqkv́m svng gø apologize vní gùm shvrì yv̀ngà. Wervt ang nø Aurelius wur taq mòngkà rvt gvray dvpvt rvt shvt we vhøm yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtøt tvlē we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.